Бөгөн 19 август беҙ Бөрйән районының Тарыуал ауылында йөрөп ятабыҙ. Һәм минең менән Аҡъегет Вәлитов һәм Нияз Абдуллин. Ул интервью аласаҡ. Тega подписывайтесь. Шуға күрә хәҙер артабан беҙҙең хәрәкәттәребеҙҙе Мин Иҙел Нурғалин специальный гость. Мин афиша ҡуймалар, что потом. Мин аппаратурщик. Мин машинаны тормоз. Әйе. Монда Иҙел Нурғалин аппаратура ташып йөрөй. Хәҙер концерт буласаҡ. Ташыталар. Беҙ халыҡтан һорағайныҡ, опрос үткәргәйнек. Былай бер 70% тиңләм тине. Миңә, миңә нимәкәй? Беҙ һәр ваҡыт, кстати. Шулай итеп аппаратура ташырға ярҙам итергә булып киттек Иҙел Нурғалинға. Опа. Һаумы, сәләм. Видео, видео төшөрәбеҙ. Видео төшөрәбеҙ. Так, бына ошо Тарыуал ауылының мәҙәниәт йорто һәм бына унда ултыртабыҙ. Дуҫтар, төшөрөң. Эй, Аҡъегеттең байрам ерен тыңдағыҙ. Бына Аҡъегет. Бында освещение булды байрам беҙҙә. Освещение күбәйтеп булалыр тип уйлайым. Или юҡ икән. Шаяртам. Кем ул? Тагир Айтбаев, Том, Дигерко. Эй, Тайып ҡалғаным да ул. Не туҡманы. Күрәҙме, шишкән, шишкән. Мин сам не һуҡты. Зато мин у него шарик отобрал. Ниндәй шарик? Был влог. Блог и потом. Йыһанға яҙылмағыҙ. Унда насар цитаталар. Һеҙҙе өйрәтмәйҙәр бер нәмә. Вот Ринарҙың элекке шиғырҙарына яҙылығы. Яҙыра торған инде шиғырҙары. Яҙа Баш торған. тороп, Эй, менә шуларға яҙылығыҙ. мин Ну, не знаю, нисек шиғырҙарға яҙылаларҙыр кешеләр, но яҙылығыҙ. Киттек. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар. Беҙ әлеге мәлдә ауылда ниндәйҙер, короче, Бөрйән районында. Минең ҡулымда шар, ул күк төҫтә. Ә мин еще һау булығыҙ. Эй, шул ғынамы инде? Кеш айтып һөйләймен, я? Короче, беҙ бына, короче, түгел. Ҡыҫҡаса. Ҡыҫҡаса ла түгел, оҙонса бына. Алдынан әйткәндәй бит. Беҙгә беҙгә Нияз Абдуллин Хәмит ауылынан Бөйөк Хәмит ауылына рэп йортонан тип әйтергә ҡушты үҙе миңә. Рэп ояһынан килеп етте сам Нияз Абдуллин, который Нияз Абдуллин еще Дудь копировать итә, шуны белеп ҡуйығыҙ. Килеп етте, был оҙон сан һөйләйем. Әй. Бер сәғәт була. Һин теге Салават Замановты напоминать иттең. Тора бит Тау-тау хәбәрҙә. Нимә һөйләргә белмәй, шуны һаман. Әйҙә, дауам ит. Мин һөйләргә беләм нимә, мине просто беләм. Үтеңә өйрәт. Үтеңә өйрәт, яме. Миңә түгел. Мин рэпер. Нияз килеп етте лә, әлеге бына Иҙел Нурғалинды көтөп аппаратураһын йыйып бөткәнен. Аппаратураһын һаман ҡуйып бөтә алмай. Хәҙер унан интервью аласаҡбыҙ һәм иң ҡыҙыҡлы һорауҙарҙы һеҙ можете ишетергә. Үәтәй фан-групп түгел, үәтәй официал группта. Кискеһен ниндәйҙер көндә көтөп ҡалығыҙ. Аһа. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Всё, I'm a егеттәр, привет. ghetto rapper. Сәләм. Долбоеб здесь. Мин экран төшөрә тип уйлайым да. Конопля юҡмы, егеттәр? Бында уничтожать итәләр. Бында мин йыйып алам просто. Ленар ни, Тау-тау хәбәрҙә алып барыусы. Һин камераны улайтып ҡуйма. Ошолайтыңҡырап ҡуй. Камера унан тормаҫҡа тейеш. Ошолайтып ҡулдан ал да бит. Ҡулдан ошолайтып төшөр ҙә ошоно артҡа ҡарай кей. Ленар Ҡотлобаев бит. Нейҙә? Урмансы. Урмансы? Әй. Ошо ағастарға камералар ҡуйып бөтөргә кәрәк. Ленар Ҡотлобаев нейгә әйләнгән? Күгәрсенгә. Күгәрсен? О, блядь, квадрокоптер ҙа кәрәкмәй. Был вообще операторский нәмәкәй ҙә әйтең дә. А чё? Бер көн операторын һөйләй. Башҡа Ленар Ҡотлобаев РНТ-ның яңы клибын төшөрә. РНТ-ның? Әй. Бля. Һин РНТ ти. Ҡыуанмай ғына өрөлә, бля, матур ғына иттереп. Юҡ, мин ошолай итеп алғы килә, улай итеп алғы килмәй. Һин улай әйтмә улай итеп. Мин хәҙер ошолай итеп аяғыңдан алам да бит. Артҡа ҡарай китәм дә бит. Шунан һин йырлай башлайһың. Ленар Ҡотлобаевтың армияла беренсе көнө. Нияз Абдуллин интервью ала. Кемдән? Хоть кемдән. Әйҙә берәй уй фонға барып торайыҡ та. Короче, шулай ағастар араһында. Арыу просто. Бына һин бит башҡорт халҡы тураһында нимә уйлайһың? Молодец, дальше. Бына һин бит йәштәр тураһында нимә уйлайһың? Ладно, дальше. Короче, Бер уй урын. Икенсерәк уй урынға. Короче, һин унда звук-то не записывай вообще, блядь. Әйҙә сыҡты, короче, аны дауыл тышта, короче, шунда сығып төшөрәйек. Бля, бер. Так. Ну, мало-то мало, наверное, белмәйем. Сәләм, Нияз. Һаумыһығыҙ, сәләм бөтәгеҙгә лә. Нимә- Ленар миңә беренсе сират. Ниндәй? Хәтәк. Байрам. Әйҙә барайыҡ. Кит әле. Ниндәй эштәр менән монда килдең? Ошо ауылғамы? Әй, бына Ошо мәҙәниәт йортона. ошо ниндәй ауылда һәм шуны һөйләп. Әлеге ваҡытта ололарҙың иң яратҡан йырсыһы Иҙел Нурғәле менән интервью эшләп ҡарарға уй бар ине. Әммә килеп сығырмы, яҡманыһын белмәйбеҙ. Артабан һорауҙарың бармы? Артабан бар, эй. Һорауҙарың әҙерләнеңме? Бит барыһы ла Барыһы ла если что, ошо блокнотта, ошонан барыһы ла зависит итә инде. Аһа, ә һин бында Аҡ егетте нимәсен алып килдең әле ул? Аҡ егет ул ни? Ай, матур булыр. Ул хайповый кеше шуға. Аҡ егет, ә бына һиңә был ауыл оҡшаймы? Был ауыл бик тә миңә оҡшай. Ә, мәҙәниәт йорто нисек һиңә? Мәҙәниәт йорто от души. Быны сам великий элекке министр культуры эшләп киткән. Шәфҡәт ағай. Шуға Шәфҡәт ағай. Шуға был бик шәп. Блат, блат, понимаете, о чем я. Шуға был иң текә мәҙәниәт йорттарының береһе. Рәхмәт. Һин Йәшәгеҙ. яҡшы һөйләйһең. Тырышам. Шулай итеп, беҙҙең иң текә алып барыусы Башҡортостандың Интервьюер алып барыусы түгел, алып барыусы Марсель ағай. Кем тиң үҙеңде? Интервьюер. Интервьюер. Йондоҙҙарға һорау биреүсе. Интервью алырға мөмкин? Нимә тине? Дауам итегеҙ. Четыре. Бильярд уйнарға. Булды? Булды. Бушаған, әй. Итмәттек. Был һинеке мынау. Был һәйбәт кемдер. Был заманса. Бына ҡара, айфондар әйбәт. Ни бәләкәй әйбәт, но улар матур төшөрә. Шуға күрә. Значит, һинеке лә бәләкәй, значит, матур төшөрә инде. Ну, ни бәләкәй әйбәт, ни төшөрә. Һинеке лә бәләкәй миллионер. Ну, аны потом күрәтермен. Ярай. Һөйләштек тә. Һаумыһығыҙ, Иҙел ағай? Хәлдәрегеҙ нисек? А, миңә китә. Интервью ала тор пока. Һөйләп ташла. Уйнағыҙ ҙа, күңелле бейергә. Ниләр һамы? Идел нормаль инде ҡарарға килгән. Оҡшаймы уйыннары? Ныҡ оҡшай, матур йырлай, телевизорҙағы бар, бар. Былай күргәнем юҡ. Һеҙгә беренсегә тимәк килде концертҡа. Эйе, концертҡа беренсегә. Ярай, рәхмәт. Булды? Нимә өҫтәп үтергә? Былай әле влог ҡына. А, влогмы? Һаумыһығыҙ? Һеҙҙең исемегеҙ кем була? Ишетелмәй барыбер. Ҡараһаң. Һеҙ бейеүсеме? Нисә бейеү әҙерләнегеҙ? Күп? Икәү? Икәү лә башҡортсамы? Яҡшы. Вот и все. Ҡайтмайым. Иҙел ағай ҡайтырға сыҡты. Уху. Зарядно хотя бы. Наверное, последний взгляд. Тот самый взгляд еще. Давай взгляд. Освещение.